Mutalika pitani mugamangani kupeti house mugampesa pitani komo abirira mutaliwona koma komo abirira bodyguard wa Peter Mutalika amene ndi Norman Chisale pang'onong'ono ndithu akanapangidwa kidnap. Anthu ambiri ali ndi mafunso ochuluka koma tadikirane kaye ndiwilongosole nkhani yonse. Lachisanu pa 3 Januwale mchaka cha 2025 linali siku losayiwalika kwa bodyguard wa Peter Mutalika wakale wa dziko la Malawi Norman Chisale. Zinali ngati za drama pamene a Norman Chisale amagawa zibagera kwa ambanda omene amafuna kuwapanga kidnap. Ngati mungakumbukire bwino, lachisanu la pa 3 Januwale mchaka cha 2025 a Norman Chisale anayitanidwa ku polisi ya Blantyre kumene mwazina anayitanidwa kuti akakambirane nkhani zokhuza chitetezo pokonzekera nyengo ya kampeni ya chisankho mchaka cha 2025. Kumeneku kunayitanidwa adindo azipani zonse za ndale. Zokambirana zitatha a Norman Chisale ananyamuka ndipo anatenga msewu wachichiri kuti afike pa Shoprite agule zakunyumba, koma ali mkati mwa ulendo anaona galimoto ziwiri zimene zimaoneka kuti zimamulondola ndipo Chisale sananyumwe koma anapitiriza ulendo. Atafika pa Shoprite magalimoto ajanso analunjika pamene panayima galimoto ya Chisalepo ndipo panatuluka anthu okwana 17 omwe sanavale uniform kusonyeza kuti ndi apolisi kapena achitetezo akwina kulikonse ayi. Apa anthu aja anazungulira galimoto ya Chisale ndipo Chisale ataona izi sananyumwe koma kutuluka mu galimoto yake. Aliyense pa chichiri Shoprite anali odabwa ndi mmene zinthu zinalili kuti kodi pano zinthu izi zitha bwanji. Achisale atatuluka anyamata aja anayamba kumugwiragwira kuti amunyamule akamukweze mgalimoto kupita naye kumalo omwe iwowo, koma anthu aja akanadziwa sakanapanga. Siku la pa 3 Januwale ndi limene sazaliwala chifukwa apa ndi pamene saziwika kuti Norman Chisale si munthu wamba. Ukutu kunabuka chindewu chimene anthu omwe amafuna kumutenga Chisalewo anayamba kuthawa liwiro, ndipo anthu apadera amene anali pamalowo anathandizira Norman Chisale kuteteza galimoto lake komanso kukwapula anthu amene anabwera pamalowo, ndipo anthuwo anachita kuchoka chothawa. Anthu amene amafuna kumumbwandira Chisale sakudziwika mpaka napano kuti ndi ndani komanso cholinga chawo chinali chani. Nkhani zokhuza ndi ndale ku Malawi zafika pokuti mpakana miyoyo ya anthu amene akufuna kusamala miyoyo cholinga chawo ndi kufuna kutumikira dziko la Malawi likumafika pa chiopsezo. Koma nkhani ndi yakuti zifika poti mpakana anthu azifuna kuchitana kidnap pamalo achidziwikire, pamalo oonekera, pamalo amene palinso gulu la anthu ngati pa Shoprite. Mukhoza kukhala ndi mafuyankho osiyanasiyana koma funso lake ndi lakuti mukhala mbali iti. Mbali ina iliyonse imene mungakhaleyo tikumbukirenso kuti Norman Chisale anazabandulapo achinyamata kwa Msundwe ndipo anali yekha. Video yake ndi imene ili pa screen, koma chonde kumbukirani kuti tilinso ndi channel dzina lake Kulinji TV kumene timafotokoza nkhani zonse zimene zachitikira. Some Mavita here, until the next video I'm gonna do it. See you.